Hello, tuni Kuki News vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Iran in Israel lethuhna ahin bol kit in, hiche Iran in Israel lethuhna ahin neina a hi Israel khopi nasatah in atongkha ahi ti ho jong hi mu ahin. Masanga chu hiche Iran hon jong ana attack sau ahilouleh gamdang dang hon jong nasatah a Israel gamsung attack abol u ahin. Ahinla hiche tobanga asuhsetna, akhopi chan geiya missile tampi hung khihlhahna hi ana um behseh lou ahin. Israel thusima dinga jong tuchung hi atampen hinte ti ho chan gei hi mu ahin. Tuchunga hi Iran hon jong plan hoitah a agon uva ahin bol u hile akilom in, ajeh chu phat masa a jong chu Iran in missile 200 val a ahin attack ahin, ahinla imacha tilou ahi. Khat ham ni ham mun onga khilha chu um nante, hijongle asuhsetna hi umlou ahin, tuchunga vang hi tampi asuse e. Mi 60, tuchan geiya report kimu dan dungjuiya chu ahile, mi 60 athi in, mi ni athi in, mi 60 lang akitongkha ahi ti hi ithujah dan u ahin, a detail ho ahung um kit na hile, abanbana chu update ihin bol kit diu hintin. Tuletua Iran le Israel kiboina jong hi mo maimai hung hilou ding dan a hi dinmuna mu ahin, ahinla Israel in tuchan geiya Iran gamsunga asuhset jat vang hi Iran in asuhset phah jou nailou ahi ti pa hi ihet diuvin kanam mite ho henga iga seidoh u ahin. Chule kanam mite ho het diu khat chu Israel gamsunga hi inam mipi tampi um ahi. Hiche a chu amahon jong tuchung igam boina, inam boina a jong hi pan nasatah tah a hin lah u hi. Pankhom hatna ti project inei nauva sum hin tamtoh loi ho jong khu atamjo pi khu hichea kon ahi ti hi ihet u angaiyin. Hijeh a chu inam mi ajao dungjuiya chu aboina langlanga ikitho diu ahin, tuni a jong hi eiho gam jong nasatah a boi ahin, hi eihon vang sum le pai a ikithopi jou pouve, ahinla taona vang ineipeh thei uve. Adam theina diu le, gal ajo theina diu le, amaho hiche gal a kona a save theina diuva hi taona kanam mite hon ihet diuvin jong avelin kahin tem kit in ahi. Tuhin i topic uva hung lut u hitin, janhi a jong chu hiche chungchang in asei tauvin. Israel in Iran gamsunga nuclear akoina ho, site ho, nasatah in asuhset peh in, a doctor ho jong tampi nuclear sem, engineer, scientist, doctor tampi kaplih uvin. Chule asepai lamkai ho jong tampi akaplih uve ti ho chan gei chu ina sei u ahin, ahinla tunia Iran in lethuhna ahin bol hi agang lheh jengin, hiche bana chu alangkhat na akhopi chan gei jong ahin tohkha ahitan, masanga chu missile ijat hung jongle Iron Dome ahilouleh air defense jat chom chom hon attack, protect ana bol uva, intercept ana bol uva, chunglanga akapset jiu ahin. Tu chunga hi asei dan u hi Israel hon jong hi gangtah a ahin attack ding hi tahsan hi behseh lou, aban le hiche Iran hon jong tu chunga hi twipi noiya kona submarine ho khu ihet diu ahin, twi noiya long lentah chi ho khu, hiche ho a kona jong khu ahin kap mu uva, achung langa jong ahin kap mu le, tu chung Israel Iron Dome ho jong hi ichan ham khat na hi ana fail dan a hi mu ahin, hijeh a chu akhopi u ho jong atongkha tai ti ho chan gei hi mu ahin. Ahinla hichea hi janhi a isei nauva chu Israel in hiche Iran attack na dinga chu Operation Lion abol hi chu. Hiche chu Rising Lion abol a, attack ana bol ahin. Tua hi ahile Iran te hin ipi operation anei uva, hiche tobang abol ham ti hi gah ve kit leu hen. Hichea hi Iran in tu chunga hiche nasatah a missile ahin kapna ahi. Akisei dan a chu 150 missile lang hi, hiche sanga tamjo atiuvin. 150 lang hi ahin kapdoh uva, hitia chu attack ana bol u ahin, hiche attack abolnauva hi Israel headquarter, Defense Ministry headquarter ho jong hi atongkha in, chule Tel Aviv, hiche Israel khopi ahin. Tel Aviv jong hi nasatah a country jat chom chom lah a hi khopi len lah a hi ahung kisim teng le athupi loi a kisei ahin, hiche lai ho jong hi ana sukha in, tua hi mi ni athi in, mi 60 lang hi kitongkha hospital a um e ti ho chan gei jong hi newspaper ho a kona chu mu ahin, hijeh a chu inam mite jong hiche lai mun a hi um ahi, kanam mite ho. Hijeh a chu taonan geldoh ahitin, eiho eitohkhah louna ding, ahilouleh Israel in ajo theina dinga jong hi ipan u ngai ahi, langkhat lang hi khamulsau ho ngen ahiuvin. Hijeh a chu amaho hi vannoi leiset in jong ademna hi adang ahipon, adehsetna Iran hi US in jong athet ahin. Ipi bola athet ham tile, thingnoi group jat chom chom toh, jan hi a jong chu neocha kana sei tan, thingnoi jat chom chom toh kiloikhom a, hitia chu panla government khat ahi jeh a chu, amaho hin missile nei henlang, nuclear ho hung nei u henlang hile, hiche ho hi Israel seh seh genthei lou ding, vannoi leiset a country adang hon jong hitia chu Muslim ho ahin kichat diu, thingnoi ho ahin kichat diu ho hi, hiche ho kidoudal a attack kibol ahi tia chu Israel ten hoitah a report ana bolsau ahitan, hijeh a chu tu chunga jong hi, hiche tobanga hi attack ahin bol thei u le, nuclear ho nei henlang hile, tu chung banga hi Iran ho hin nuclear ho bang ahin jah jing mai thei u ahi ti ho chan gei jong hi mu ahin, hijeh a chu Iran in nuclear asemdoh ding hi vannoi leiset a aching athem ho hin aphal lou ahi ti pa chu ihet theina diuva iga sei u ahin, aban le hiche tu chunga Iran hon hiche Israel attack ahin bolnauva hi, amaho operation min hi akikhel pon, True Promise ti pa chu abol jing nalai uvin, ahinla amasa a chu tu ahin, tua hi True Promise 3 operation hi ahin continue kit uva, ahin attack kit u ahin, amasa a chu ana fail ahiuvin, tu chunga vang hi akhopi u ho jong hi in hitia hi ana suse tai ti ho chan gei hi mu ahin, hijeh a chu tua hi langkhat a ivetna hile, Israel in jong attack abol e, ahinla Israel in attack abolna a hi, amaho nuclear koina ho, military base ho, amaho hin lethuhna thei, vannoi leiset in hahsa asahna thei ho bou chu attack kibol ahin, ahinla hiche Iran hon attack abolnauva vang hi Israel khopi sunga achuh popo le tia hi, milham hihen, sepai hihen, ahilouleh akoi chu hijongle Israel mipi athi popo le ti jeng dan a hi milham ho jong hi nasatah in attack ahin bol uvin, hiche Operation True Promise 3 hi launch ahin bol kit uva, Israel gam hi gah ve leu chu neocha ahin, hiche ti chakhetna hi missile 150 lang hung kikaplut kiti chu hoitah chu henlang hile, a-onna mong mong umlou ding dan a hi mu ahin, hijongle Pathen in aven jong hintin, tampi hi Iron Dome ana function hoilou vanga chu atamjopi hi akapset u ahi. Atamjopi hi akapset uva, ijat ham khat hi hitia chu Israel gam sunga ana khellut ahin. Thil kiti hi gam khat le gam khat ahung kidou teng le hin, tu chunga India le Pakistan chungchanga gah kihisap, gah tekah kit leu hen, India le Pakistan ahung kikapto a jong chu iti min asei ta am tile, China ho product chu ichan ham khat a hi chu, tua jong hi ihet diu ahin, product mong mong mobile phone a gah tekah le, iPhone ho bang chu America a hung kisem chu, America product chu ahile, tua Xiaomi ati ho, Mi ti ho, ahilouleh Oppo ti ho, phone ho hi iPhone sang sanga a GB ho ivet le len jo, a RAM jong ivet le len jo, a processor jong ivet le len jo ahivanga, hiche iPhone apum pha lou. Amaho a chu iPhone khat ikichoh ahile chun kum 10 nomtah a kimang thei. China phone chu ija ahile kum khat nomtah a kimang a, akum nina a, a problem hung kipan pai jeng. Hiche tobang quality chu ahin. Hi tu chunga jong hi ichan ham khat na, India le Pakistan kiboi a chu China market atoh kha chu. Ajeh chu Pakistan te hin China product ajah u chu. China product ti chu air defense a missile ho hijongle ijakai chu China gam a kona akichoh u. Hiche ho chun ana protect thei louva India in nomtah tah a akhum jing jeh a chu China ho product chu gam ijat ham khat nin aman lhom e tia ana kichoh go ho jousen jong tu chunga chu cancel abol soh kei u chu. Hiche tobang a chu tu chunga jong hi Iran in Israel gamsung attack ahin bolna a hi missile ijat ham khat hi Israel gamsunga hi ana khelut ahin. Hiche akhelutna a hi akhopi ho nasan gei jong hi nasatah a atoh kha jeh a chu Israel Defense Force ho a kona, X account a kimu dan dungjui a chu ahile, tua Iran hon attack ahin bol uva Israel gamsunga missile nomtah tah a hung khelutna video ana kapdoh ho chu, hiche ho hi mun danga thethang hih uvin tia jong hi thupehna anei uve ti chu. Ajeh chu amaho market akhih theina um chu. Ahilouva le Iron Dome min angaisan laitah a chu, Iron Dome jong hiti bep seu ahi ong ti khat hi um khante tia hi Israel Defense Force langa kona, official account a chu hiche tobang ho hi lhadoh lou ding, vannoi leiset mu dinga hi koiman lhadoh hih uvin tia jong hi, thuphonna ana nei uvin. Chule Iran in tu chunga attack ahin bolna a hi civil mi nasatah in target abol e tia hi Israel in nasatah a demna abol e ti ho jong hi mu ahin. Gam khat le gam khat akidou teng le chun amasapen a kitarget chu military base ahilouva le agalvan koina air base ti ho vel ahiloule, nuclear mun ti ho vel ho hi ki attack ji ahin, ahinla tu chunga Iran in attack ahin bolna a hi Israel khopi imacha umlouna civil mi tamna laitah ho hi target nasatah in abol uve ti pa hi Israel in demna jong abol e ti ahin, ahinla hiche Israel in hiche tobang video ho lhadoh ding aphal lou lai a hi Iran ho hin, video footage jat chom chom ho hi ahin lhadoh uvin, Israel gamsunga missile akhelutna apohkehna ho jong hi nasatah in video promote abol uve ti ho jong mu ahin. Chule hichea Iran gamsunga leader pan aseina a chu ahile, life will definitely become bitter for them ti ahi. Hiche, ipi kiseinam ti ahile, hinkho hi amaho dinga hung kha deu deu ding ti ahi. Hiche sanga hung boina lai diu ahi ti ahi. Vailhahna tobanga asei ahin. A video ho hi gave leu hen, asang vang kahin koi lou ding ahin. A video ho hi gave leu chun hiche video ho hi tuni a hi Israel mipi ho hin vannoi leiset mu dinga hi lhadoh dinga phal ahilou jeh a chu kilungtoh tah a amaho hin alhadoh lou jeng u ahin, ahinla Iran gam a kona video footage ijat ham khat amaho mi jong um maithei, ahilouleh amaho satellite na kona akap u jong hi maithei, amaho CID jong um hi maithei, hiche ho a kona footage kimu ho vang hi nasatah in Iran ho hin promote abol uvin, mun tina hi athethang uve ti ho jong chu mu ahin. Ipi jeh a hitia hi abol ham tile, tu chunga min Israel manchah ho nasatah a angaisan laitah a, hiche ho suhminsetna ding le Iran in amaho missile promote na a chu hiche ho video footage ho hi nasatah a hitia chu vannoi leiset mu dinga hi ana thethang ahi ti pa jong chu ihet diu ahin. Thil ijakai hi ivetna hile, politics hi chu ijakai hi na, business politics ahilouleh, power politics hiche ho type ma hi kichem u hi chu. Hiche tobang ahi jeh a chu, hiche tobang video ho jong hi, Israel hon alhathang lou vang uva chu, Iran ho hin nasatah a social media ho a hi post abol uvin, athethang le uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Tua jong hi gave leu hen India ten jong, US in offer ahin bol dungjuia chu ahile, F-35 ho jong hi choh ding ham, choh lou ding ham ti hi tohgon anei lai tau. Amasa jong chu video khat kana sem tan, Russia in jong offer ahin bol in, aban le US in jong offer abol in, US hin hiche nakichoh thei u ahi, ti ahin, ahinla Russia te offer chu ahile, keiho a nakichoh uva ahile, abonchang keiya nanghon India a jong nakisem theina diuva, a materials ijakai a blueprint jouse jong kipe ding nahiuve, ti ho, hiche a source code ho jouse jong kipe ding nahiuve ti ahi. Offer abol e ti ahin, ahinla India hi, tu le tu a hi, Russia a dinga jong partner khat, aban le US a dinga jong partner khat hijongle India dinmun a vang chu history dungjuia ihin sutna ahile US hin India ana douna jong tampi um ahin, ahinla tuni USSR khanga kona hi, USSR khanga kona tuchan geiya Russia ho hin India hi align khat na akoi jing u ahi ti pa hi mu ahin, hijeh a chu India hin tu le tu a decision la thei louva, ahivanga hi la jongle Russia lang joh a hi on dinga hi mu ahin, hijeh a chu India in donbutna ima ana nei lou ahin, ahinla mun ni a hi offer ahung e ti pa ahin, ahinla hiche iga seilona pen u chu ipi jeh ham tile, tu chunga Israel hon Iran gamsunga bomb aga khih nau, missile aga kap nauva hi Iran hon jong hiche F-35 ho hi ni ana kap lhah peh uve. Israel hon jong hita chu US made ahi vanga chu US toh Israel chu align khat ahiuvin, manchah ho jong hi ahoi jouse kishare to ahiuvin, kichoh to ahiuvin, amaho kah a hi nomtah tah a kichoh tona thei relation nei ahi jeh uva chu amahon jong F-35 hi anei u ahin. Hiche F-35 mangcha a chu Iran gamsunga hi bomb aga khih nauva hi Iran missile ho hin hiche F-35 ho hi ni ana kap lhah peh e ti ahin. Hita chu ahi ahile chun US ho F-35 chu ichan ham khat na alhahsapna aum e ti pa chu mu thei. Aban le a market jong hung nem mai thei ahin. Masanga patna US hon F-16 asem u, tuchan geiya hi Pakistan hon ajah u. Hiche jong khu nasatah a kisei jing nalai ahiloule mi tampin kum ijat ham khat che jou laiya, masanga ana kisem hita jongle tuni chan geiya amin che tho nalai ahin. F-16 bon khutia a function thei ahile, tua F-35 chu five generation ho ahita ahile chun, koiman sukha thei ponte ti hi ahin, ahinla Iran missile in hita chu ni jen ana kap lhah ahile, iti hiche F-35 chu midang in adei thei ding ham, country dang in adei thei ding ham ti pa chu ahin. Hita chu um ahi jeh a chu a confirm chet vang hi kimu lou ahi. Ahinla, amaho, ti chu, Iran ho newspaper, Tehran Time in aseina a chu hiche tobanga hi thuphon ana bol uve ti hi ahin, India a dinga jong hi ichan ham khat F-35 le Russia a choh ding tia decision aum laiya hiche tobanga missile hon jong akap lhah thei ahile chun hiche vang hi neokhat avat jep e ti lunggel jong hi um theina lampi aum e ti jong hi mu ahin. Hiche keu chu ahipon tu le tu a hi Israel le Iran ahung kiboi a jong hi thao man ho hi ichan ham khat a hi ahung kal in, masanga man lhom chacha a kimu ho chu tu a hi, $78 barrel khat na hi $78 lang ahung gei to tai ti ho jong hi mu ahin, akhuti ahile chun amani hung kidou sot jep hen lang, Middle East hi ichan ham khat a hung boi hen lang hile vannoi leiset na thao supply hi ichan ham khat na hung lhom ding, aban le aman ho jong hi ichan ham khat na hung kal ding dan dinmun a hi mu ahi ti pa chu het theina diuva iga sei u ahi. Hichan chu hin tin, tu hin i project chungchang ga sei kit u hitin. Jan hi a chu kipa um tah in mun chom chom a um ka nam mite hon pan ihin lauvin, i nam kipumkhatna ding, i nam hat ding deina a pan hinla, ihung tam lheh jeng uvin kipa umin, hijeh a chu 300 lang ihung gei tou ahin. I target pau hi 1000 ki target ahin, ahinla tua hi tuni le jing bou hi phat hung kihong ding ahitan. 15 June hung lhung pai ding ahitan. Jing nikho khu 15 June hung hi ding ahitan. Jing nikho khu akhah ni hung hi ding ahitan. Achai ni hung hi ding ahitan. Hijeh a chu pan hala in laute, ka nam mite ho, 1000 beh ilhin lou vai le, akeh khat beh lhing u hite ti ahi. Pan ana kila ahin, jan hi a chu pan nasatah a hin lauvin ahile, 304 ihung lhing tauve ti hi mudoh ahin, hiche chunga jong kipah thu isei uvin, kei gel dan a chu 200 ho jong kilhing jou ponte kati ahitan. Ahinla, mi tampin pan ihin lauva, mun chom chom a um hon jong pan ihin lauva, hou lamkai hihen, ahilouleh haosa hihen, mun chom chom a natong ho hijongle, hiche ho jousen jong neocha cha ihin silha sohkei uva, pan ihin lauva, igam pan, igam inam pankhom ding le hat ding deina a pan ihin lah jal uvin, 300 ihung val tou tauvin ahile, kipa, nangho chungin avelin kipah thu kaseiyin, chule tuni a hichea update ihin bolnauva amasapen hi ahile, John K Touthang ahin, abana Letkhohao Chongloi ahin, abana Letthang Kipgen, ama vang vang hi athum veina hung pang ahitai. Tampi toh jou hijongle, igam inam angailut dan hi kimu ahin. Mi khenkhat chun atoh hi alhom ne e. Hijat chu ahile en jong hijat na kikhen hen lang le hiti khati iti maithei u. Hijongle ka nam mite ho, aman jong anei sunsun a, aneilou sasa pan ahin la a, igam inam ahatna ding ahipouva, thakhatna ipankhom theina diu, idinkhom theina diu ahipoule ti ahi. Anei sunsun hi amu dan dan a hi ahin pe, ahin pe jeng, thum vei jen ahin ahung panna ahitai ti pa hi ga het thei diuva isei u ahin. Chule Haomang Touthang, ama jong hi Molen Chief, Tengnoupal District lang ahin, aman jong inampi pankhom ding le hat ding deina a, haosa khat kei jong kapan louva ahile kamin doh lou ding ahi ti pa hi pohnatna nei a, pan ahin la a, igam inam pankhom ding le hat ding deina ahi, aman jong tuni a hi pan ahin la ahi ti hi ahin, aban kit a hi Jangkhohao Hangsing, aman jong pan ahin la kit in ahi. Ahile hiche tuni a pan hin la ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uvin tin, tuni nahin tohdoh sang uva asanga tamjo Pathen in phatthei nahin boh kit tauhen ti chu Kuki Channel Family thalhenga phatthei kahin boh hin tin. Aban le tuni a hichea update ihin bolnauva ahin tamtoh pen hi ahile John K Touthang, ama hin 2000 ahin toh in, ama hi man of the match asang pen, tuni i update na sung uva hi asang pen ahi ti pa chu iga phondoh thei u hitin, ama chunga jong kipah thu isei kit uvin ahi. Abana hi, hiche lang side hi ahile, tuchung i project sung jouseuva hi 5000 chunga hung pang ho ahiuvin, 5000 chunga hung pang jong hi tuni a update ihin bolna lah uva pan hin la ho sanga jong hi tamjo ahitauvin, amaho jeh a hi inam sungin project akinei a, Kuki Channel Family ten na akitoh popo le amaho kisonpina a hi na kitong ji ahi bouve ti pa jong hi mipin ihet diuvin kahin phongdoh kit in, atam pen hi Edina Thangjom ahin, pachat aum lheh jengin, numei cha hijongle tuni a hi pasal hon ipha pouve ti chu hichea kona hi akilatna khat ahin, tuni a hichea pan hin la a, igam inam dinkhom ding, pankhom ding, hatkhom ding ti deina a pan hin la jouse, nachung cheh uvin Pathen in phatthei nahin boh uvin tin, na inko uvin phatthei naboh u henlang, nasum holna, napai holna jouseuva jong phattheina hung chang jing uvin ti jong hi avela kahin sei hin tin, tuni chan geiya pan hin la nailou ho, tuni le jing bou phat inei tauvin, nini bou phat inei u ahitan, pan la nom hon hichea hi details akikoi in, account number ahin, IFSC code ahin, min ahin, aban le UPI a kona transfer bol nom ho dinga phone number jong akikoi in, hiche langa QR code kikoi jong hi scan bol a, hita chu direct a paisa hin thot jeng thei ahi ti jong hi kasei doh nom in, ipeh jou teng ule screenshot bol u hitin, hin thot leu hen, Hiche number a nahin thot teng uleh, hichea chu link khat nahung kipen tin. Hiche link chu midang share son theilou. Ahivanga nang hiche Kuki Channel Family WhatsApp group ma najao nom le tia chu hung kithot ahin. Ahithei ahile ka request nom chu midang ithot son lou diu ahi. Midang ahung kithot son a, a number toh kitoh lou ahung ahile accept kibol lou ding ahi ti pa jong hi kaseidoh nom in, tunia pan hin la ho jouse hichea hi nangho bou najao thei u ahi ti hi kaseidoh nom in, tunia hiche igam inam pankhom ding le hat ding deina a pan hin la jouse Pathen in nachung cheh uvin avelin phatthei nahin boh tauhen. Hiche chan chu tunia Iran in Israel lethuhna ahin bol in Operation True Promise 3 launch ahin bol uvin. Hiche launch ahin bolnauva, missile ahin kapnauva hi Israel khopi chan gei jong atongkha e ti pa hi ihet theina diuva ihung kihilchet theinau hiche chan chu hintin, ihet them soh kei diu tahsan in, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.